Ug karon mga gar, mga untag balot gar. Karon pa ko nakatilaw og balot nga grabe katamis og sabaw. Kanang di gyud ka mapulan, pwede ka makaharot og 5 to na pulo ka balot. Grabe ka lami. Makatilaw ko sa mga namaligyaw mga balotan sa una. Kaitan man ko. Di ko ganahan way lami. Ang lami gyud kanang balot sa puti gyud ang pinakadabis. Makahinumdum ko sa una akong igsuon nga duha. Tungaon na nilang piso. Bahin sila. Di man ako makaya nangingana. Kaong ko kanang balot sa puti gyud kay nakabalot gyud siya og puti. Sa kanang balot kanang kunya parisan dayon og sinamak nga suka. Na kay kani nga balot mga gar, gihatag ra pud ni sa taga Davao City sa Kabantian. Salamat sa Oxinya family sa paghatag aning balot. Napalit pa gyud nila ni gikan pa gyud ni sa Basakal. Sila nay nagluto sa ilahang balay no. Human nagluto. Kaon tag duha didto ka balot. Pag uli namo giputsan pa gyud tag tulo ka balot no. Pagkatao naman og istorya hini na dayon may og uli no sa mo alay. Pero kanang tulo ka balot gikulangan pa gyud ko ana pero gabi naman gud kayo wala na ko nagpalabi og kaon og maayo. So sa mahilig og balot ya ila mo pagpalabi labi na kato mga high blood. So keep distance. Pagkatilaw panuway mong tanan. Mura naman tag rapper ani.